Ale buka ko lo ngafi. Ei. E ko se le ma fonga yo ma. O bien o wa ko I bo misa fa pembe. O le wo fika wa ya le port le ngai momo. Ya sa o le ya kala ale ka inga fa ye. O le la wa ko ngela o ko wala le ma ko sala pulinga le wo mangu ko. Iyo. Sa o le. Ka fo nga yese ko fa kakala le awanga ia le o fa me fo ka maku ko ka ya ka ba mai li ai le me se fa ai. Ole o fia ko fa nga malo ko I fa ko ngale nga yanga fi. E ka nga mo ko fai le se la ko kongu po le ase ko nga e ala nga o ku malo ko ngale wa ko ele yo ko fi pop e fi pole pe fi pop ko fa ole la kapi. Ngo ko fi so soang. Ora la melenga fi so ba ia ko la e ka penga le mai le ia au wala au mai mo moli mai ko farmer fa ko kanga I me alo wa ko ngai e sa ona le ki ola o ki ka ko wa au ia le avengi ongo mo la uri ia le ngai ko mikira e kele me ola e o mai ka ola ka fa makala mai la ko wa ia la ko pa ulanga foi alo ka ko lo ko ai o ka mai la le o le ka ia ngai la ia le foi ia ka ko la kapi o ka ngo ese ole pipi ya ko fa nga malo e fa longo po fe le me ko ngo fai ko ngana ko lo le ole ko fa nga malo e sa ili ma baba ai po wangi me le ku punga mai ai o wangi me le mawo mai ai o wangi me le e fa penga o so la pule e mo fai longo so songi ku ele malo ala melenga ile melenga ngafi ma kwale fi mga o malo yo ku o e so so asia ole ka alo la buria e fengo na ko ko foi pe ona ko e pule ale mea e pe ole menga le ko fo le mango fo mal ma fo o ka ka ye sa le por me pe ngale ngo fo mai o pe le ko e misala ko ye lunga I ele o fi mga ole se mga ala fo e comprende ala ko ala fa mai ole amala a bole aba ku no fa ngale ma pungi ngo fa longo le po fe le mele o ku ye le fa mkalanga le wa I ya anga on mano o le be se mea awa a faila ko nga la ngona ia le nga faila uria eleva vale malo ele yo ku malo yo ku esa ili e mai fa le kongu e mai faila o ela ko mai fo le si fa vale ku ngol si fa vale ma kile yanga le yanga ka ko ngo ko sa ili manongi o manongi wa ai po fele me o le nga mulianga e se me nga mulianga e ku e me fo le onga apa kurule male so songe le malo e fa penga onga puki ka male inga ia mo se sao ya mo ba inga ia fa penga onga ko refresh ko le mea an mele yen tole ba ia ko mal fa ngo I ole ka u mengela uria ia le sa fa u male le sa le pora ko la ko fo ia le nga kaya ka ko yo o po ia sa ka nga fa se si le uria ia ole alu fo ya mo bo am ko ku sa o ia fa ia yo o ko ka ngo mai ngai me ia pa pesa ko nga ma o ko ka ngo mai bole au ka ko a ka ngo mai ia o si au ia le ka ar me ngai bole ele fa longo mo ia o le fesili o le mo linga fa perka ko au o le pa fia ngo ko ka maka ano ia bole le ka ko fa ko le ko kele ka ma fa nga wa askari le ko ile au le o koala ko la ko pasese ko kongi ko la ko pasese a o fela ko pe ale ko kongi ia kamboya ia fisili nga ora ko I fongeila e sanga I mai pe o ko e pule ale au mafango ko mangaku e fa pe manga ele au ya manga ele au nga o kila ya o ko mo ko mangaku o le o kianga le au le ko fa ya me ngafi ko kele o mai su ko nga ko mai su e masai po oi ke le nga masai ole me ka nga ngo fo le po le ale mo kupu kalia ele si so ala pule fa penga o nga fia le malo ba nga pe fo le ke le malo lo ke la ku ke fa ngo I po le mbele wo o ngo so ngi fia abe e support le malo I ka ku a fa ngo ku la ko nga pisa le pisa mai I le pode ya lipi mo se me ba ku ya o ko aisia ya ngo le voe ku ngai o la fa ali fia poko ka kala ku ia mai o la foi fa ali ale fia bobo yo la ku kupe
Ka kia ia ngā me o kupe ngai le lei ko kongi ngai ai. Ngai kele ko kupe ngai mo wai. Ia ngai ko kele o mole ele mali i vai. Ko ke manga o ko wia i ngā whawhanga ngā o ko a whawhia isi ka kala e whia ai. Ngai whai o ko mea ngā ia le sere fukia o mai amale au ka alo o mare o ko ngai whafo. Pēnga whai aku. Ioi. Ko kera ko mikire ko kongi ala kula ko pasese. Ko kongi ala kula ko kebi aba ko nge alongi ngā ko ngā kai se lau kala se lalim se furuk. Luo se lau kala le alongi le. Au ka ko vai alongi o isi au ngai fiki mo isi vai ngai. Ma ko ale fai mea sa mo i a fela wa pere kupe. Ole ako pisa mai ngai la fa mai ole amale a fela wa pere kupe. Ele lengi ko pa o compensate ka mikia. O leo ko meki wo foia wo freeze la ko kongkala ke la ko awe ka alo ingei o ngole o mga represent Samoa asia yang ko meki Samoa fanga wo Samoa ale ba ko pe fa ka lo nga ba yelo buria manga yar kali lenga kali ele boya ele parmia de bolo ko email o mangungul ko ya o ko Baia ku menga u foi busanga faia fa makalanga kakaya as if o ko e ongo le mang Samoa. Tore ko ku le ma o mang ku kala sa go ye ya uta. Le sunga fa fe ngai o fasko. Te woti tu le ma ko ke le ko fuli le ma. Fai penga me ma foi ma o nga ya o ko. A whainga ko ka alo fo ida wa nga ko nga awala nga ko ke mai i nga ia fa pe ia lelei ia le simea o ko umale nga umale au manga ya fa ya o ko kula epa abe se mo ko finga ye ka ke o ko le lapis ala me nga o ye o nga ku mau ya kula epa ko ma fa mo ku mau i me ia le nga fa i o lelei nga le nga ye o ko influence mai me vale o mai le nga ye nga o mea le nga mo wai wori se beri le au ko mo wai la kai ki ku ngai fafo yo le ai mo se pa nga o malo au le be fo ise me ka ke fa pela o la ko fa la ko poko le po fele a bella ko poko le o le fa ko fa mai o au ye sa le fa longo ye so yo e lo la kapi ya kala le makangari esa ole lia au ia sale lo la kapi a le ora ku o la ko la kapi ya samo a o la fsile o ile port ya la be u mal o buli la buli u mai ngale le ke le ngafi o ku u mangale port ya vale le makanga a baka foi ele ka wale port pa fai ngai o Hong Kong ya o Samoa ya e ono ke mi papel ofisiri ngi le la waka foi philosophy me la buli as if o me ia le nga ku kupu ke mi la saka ka ngala ko intervene ke mi le o fangila ko be o la ko wi le ku ku wai o ngila ko me ko foi lipi mo se me ale la wo me ngi ko fa di me le poko le ma me le fa me o la ku mama tele o la lafi Ia wale mea langa mo alga ko au yo. Ia ele la fiela uri e mawhai la ku ka whangala ko la piki oi. Mea la kapi. Me o kupe me. Whai inga lola alga ko au po whea po pelkagia po whea mera oi. E ka ua Samoa. Ka ua Samoa. Reo kiripo. Kongua. Leo o sori fiku ole leo ka momo le au oi. Po Hong Kong e po whea mera oi. Ala yo sokula e pamalanga paelo hoi lele ba Ayo kukula ayo kuila olu foko foi malanga paelo ki paelo hole po masima e aka wa inkupe mole se bal si seo gimia lo ka alo kama le ko yo su e ki kupe al mega sa ko fai mo de yo ke mi e masi ele patalo fatu ya lo se ya pop yo sa ni me mali le ma fatu ba ni ta yo alo so le pone buka nga le inga fa yakula kakala awa o ka ko le fa mo ni mau eskadia au mai so nga kupe ale vai nga le mang Samoa o le ki ngai ka ko le ngai a kupe ye o mar banga le o ka lu se la ka ko se la mo kupu wa fe eskadia a ba kula fa liwa nga kupe Samoa ya kai ma wali basela yo o ba ku male kasi vai ko million
o me ngale lenga fo yak ole ka ko kalangoi me ia yang o ka ko le mai ai a mai ngai fo I mele bai le sa lenga sa wo kula e pa le fa longo mai ka lingo kula e pa la ko lengo mai ngai lengo su e kupe lenga ir ka malo len ko la ko sa mo la ko foi lang pisngi si fo le fai fali o le pangonga yo ka o fi mele ko le pa fai fakari bai nga le ko su nga kupe le fo yali ale mangsa mole ku nga sa la ko ka malo polo ka ko I uma ku ye se la wafe ka la Australia o le polen ka ko ye sa se la wafe Australia pe ngofo e ma se ki sa mosca le o kama o ko inga nga ia e foi langa pisingisi ngai mo foi fali e nga manga ola e fa ulu o I Samoa ia sanga la fole le foi ngo foi fali wa ko malo foi skyscraper ngai ya angalega a mai ko le para wala le foi ile e foi e hoku ngai e sa fakari ku ngai abeso nga saule le mang ia foi ile mang samo ya e no ai la lo e Samoa o le esa ola nga fo ia se la ka falta ko la nga ska balo e venga po as perka ko so nga ko prenga o ba ko mo le lusela ko sala ko sala mo ko wa fele nga pa ko ngin mele o fisila o fela on we nga ko pipa foi anga o ngai Australia mele nga o mai menga le o kai ai runga I Brisbane o you mean o nga on Singia sorry nga Singia Sydney itself Lawrence Peterson ya malo se fo manuia besi fo ya vara fulua ya malo usa ba tamai pele bola nga Singia le nga foi el menga le wa e yo runga me pe Kele sao le tunu. Langa o le foi saka ko ia le ponga le nga beile se la wa fenga o le pisingisi ska malo nga sko inga nga. Ya uma kunga la ko sko inga ai le pofi. Ai le pofi la pisingisi ele fakawa. Ai akivo le ai ko ave am kama ia ile melo tenda le ko fe ko fa. Ia nga malo akama astui. O le fe mai ele ai se fai pule po se mgiska e ka kaunga involve meia o asset sel malo pe fenga nga pisingisi pe penga aya pu siki nga me uma so e mo ko aku malo sia ia ko malo le e bifo uma kambale e fo ingisi mo kampangi nga asa wala makanga le ka ko fa ngolongoi le o molo au ko wal mele kamale e fa mai afa ko lo e mo ka pe olang kale nga fa nga so ku si fo le ia o fo pau a foi bo ilo se mea manolo Pero la fa ko nga kali fo le pe on nga kupele le fa ka I mo me pero winga nga fa mo kala nga le fa kwingi o mo kwa o vale ai kupe ngi kaka ai fa ya le ma fo pe yo le la ka ko ke pisa ko ai kupe me pengi a le fo la wo ngi la ngo wa ko ngi le pot a wa ila la ku ai ngi la me ye pe a fa pengi o le nga fa pe ka ko e ku ai le pot o la me o ki ke le pot ia va ai le report ia foi ngo kamba ka alo malako expenses ma uma ko nga me uma o foi i vai diule inga ia pa penga o ki pai uma me uma ka mixam a o foi ke me koleng ye po feo ye uma ia ma kwa o ke nice le me ia le sebe le pima se me o le so e ku le se kupe ai vai le kala kamba ye malako me foi me ngi sam ko ai mai le uma me ele foi kamai anga o le me fa ko ele se ko fa le vanga ele podle anga fa pe o ka ke lo inga o le fa le kongu se me o I e ka kaunga so la pule le la ko po le ale me la o ye so la pule la ko ele yo ma ke me ko le malo yanga ele ka kaunga fa ngolongo mele malo ngi me ale anga ia fa no ngo bele malo ngi awala le lei mangi me le lei e mo foi yo nga support me malo ai le fa pe fa no ngo mai o le misa ku fa pe le ka ko fa ro ngi ele ai esa ola kala po leng fa ya ku mo kala fa fingi ele o ia la po ala po yo mo po a me ka mai le fa ile o ia la ele po ale sil po ale ila nga le ala fa no ngo mo ko ka ko fa nga malo I ko nga podle makua ya waya sak uma kilingi uma kama ya ko foi sisi me fo o le brand new me anga ko fai ko ai po ngi si kame ki la ki o lo yai wa me ye mo la vanga yo ma ko
wala ko masangi whanga manuvanga whanga mea ma mele o i wala ko loa le mea whaire mea awange koe a fia ia mea so ese a wala fau whai clean slate le mea kako wa ingi si kameki fau le ele au fau le kele la wanga yang ka alonge i ile ole e a hoia e whai kio aku i kala so hili ma le wanga le whai ngai whamai o le mele ipe o mimika la wuli ia i le ngor mangu samo ai le o mimika le ia se vai mo kala mo ai pe o le me fa mai se o la wuli o mangongi le mangu samo ai le so le ia mangongi li o la o kamari ele fengo fir ka lo la pi la lua e wheelchair ko sa wheelchair for life le mena wai ka e le ulu poler ko ka ya pa ga yang mo la ula ki ele ka lo la kapira ko masala ko vier mo le meole me foi fa figi ka alo fa kasi mo le polo la au vole le ka le nga nga fasila ko la ke me ke mo ko ya ka ngo se imbela le ba lo manga ba sa mo pikolo manga ba pikolo la ya alu le ko sa nga mo foi lo ko nga ke fa nga wo alo le polo pole pili ba ya nga mo la ulia ka ko aku lea ia a foi mai ia wal menga le ke lon menga le nga fa longo ko loanga fi ko lo kipi le menga le ala pi o ma volo fi fa longo i wala wo lo foi le uga ye nga le o siko fo ka le mela la mo wa o mai fo ele no apola me ye nga le ke a ke kilo i ngo fo nga la uri le nga le portle nga fi a va ye en go fo le si go fo si ele o ngofo fo le ko kas a ko fo la le siku le ko fa lo ko sa wa ga fo ya a ba ka fiola ko e o le o ki la ngalu nga ele o ba ku ele o ri ile ia ye me ko ba ku ya ye fe la ngalu o le ka fio file o ri ile ma pule a ma fa ya la o ri ia ya le ka fa ku ko lo ka pero para tv le la o ma wa ku e ba we for ke bi o le ora pa wa sa ora e pelo ti o me foi ka ko mara mai manga me fifa no longo i ka ko ke lo a ka ko lo ko fa le unga me o le ki o ki ka ko le ka ko au o le o ki mai ile vai ngare o le wo fa ko o lu makala ngo o wa ngo le la ku balo ke ngo ko ki nga o pu ko linga ya o ko o ko nga o pu ka linga ki nga le pe ke wolo ko se simbe ki nga yo ngole ya ngale o ko fa mo ko va ko mo sa ili vai mele ngai pe wo o le wo ku i pe le la ka ulu mo la too late too late ke le menga wo a sa le ya o le me ka ngo fongo mo le pa mo ko ba fa ko o le vai le kupa o le vai ya ka ba se wo kupa mo ko le pu wo le ya nga menga ko ba vai le ya wa